Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Waliki, qallantañäni aymar yatiqäwimpi. La última clase hemos visto lo que son los sufijos, ¿ya? Entonces, con esta parte ya estamos terminando básicamente todo el contenido, ¿no? Pero antes de esto habíamos visto la estructura de la oración, hemos visto concordancia, muchas otras cosas, ¿no ven? Ahora lo que vamos a hacer es poner en práctica esta última parte, lo que sería las conversaciones en el idioma aymara, ¿ya? Hoy vamos a hacer como una especie de repaso general de todo lo que hemos aprendido, ¿no? Obviamente ahora no vamos a estar diciendo, ¿no? Esto es así, sino vamos a hacer conversaciones grupales, ¿ya? Pues en este momento voy a conformar grupos, o quieren por afinidad, no sé, depende de ustedes, ¿no? Y con eso también van a elaborar una conversación. En este momento solamente va a ser como una prueba de todo lo que hemos aprendido, como una, ¿cómo decimos? Para ver el nivel en el cual estamos o algo hay que reforzar, nada más, ¿ya? Y en base a eso, en base a este grupo, ustedes ya van a elaborar qué sería la conversación final, ¿no? Que va a ser escrito y obviamente oral también, ¿ya? ¿Quieren por afinidad o conformo grupos? Recording in progress. ¿Qué dicen? ¿Conformo grupos automáticamente? Jisa yatichiri. Ya, walik, walik, walik. Entonces, ingresen en su grupo y van a realizar una conversación pequeña por el momento, pero con todo lo que hemos aprendido, ¿no? Entonces, tienen que manejar diferentes tiempos, diferentes cosas, todo lo que hemos aprendido. Ya. Pueden ingresar a sus grupos. Aló, aló, yatichiri, buenos días. Estamos trabajando en grupos, ahorita ya va a ser la hora, ¿ya? En un ratito más. Recording in progress. Uno, dos, uno, dos. Ya, jichhakuch taqinitan. Ahora sí estamos completos todos. Ya, algunos no han entrado, algunos han llegado tarde, ya no había grupos para incorporarlos. Eso ha pasado, ¿ya? Sin embargo, como es una práctica, no hay problema, ¿ya? ¿Qué grupo quiere iniciar? Kawkïrïkta más qalltañ muni. Kawkïr qutus. Naya, yatichiri. Grupo. Grecia, ¿no ve? Sí. Grupo 3. Con la kullaka Rosa. Qallantapxam, kullakanaka. Ya, aski alwakipan, kullaka. Aski alwakipanay, kullaka. Kuna sutimaxa? Nayan sutixax Rosawa. Jumansti? Nayan sutixax Greciawa. Kawkhans jakta? Nayax Mecapacan jakta, kullaka. Jumasti? Nayax Altupatan jakta. Kunats irnaqta, kullaka? Nayax yatichiritwa. Jumasti kuns lurta? Nayax aljiritwa. Kawkhans irnaqta, kullaka? Nayax jach'a yatiqañ uta Sagrada Familia, ukan irnaqta. Jumasti kawkitans aljta? Nayax Villa Adelan uksarun aljta. Jumax uywanitati? Jisa, kullaka. Pä uywanitwa. Kuna saminisa uywamaxa? Panini ch'iyaritawa. Ah, waliki, kullaka. Jumax munatatati? Jisa, kullaka, mamaxax wal munitu. Jikisinkam, kullaka. Jikisinkamaya, kullaka Grecia. Gracias. Walikiw, walikiw, Grecia, Rosa, khitis jichhax, kawkïr qutus. Nanaka, yatichiri. Gregoria. Gregoria, grupo 5. Ya. Kullaka Gladys. Gladys, Gregoria, qallantapxam. Aski urukipana, kullakita Gladys. Aski urukipanay, kullaka Gregoria. Aka aymar laxrat sum arst'awayñän, kullakita. Jumax kawkitatas, kullakita? Chukiyawu marka ukan jakasiskta. Ay, ukax yaqha marka, nayan markaxaxa aka Perú markaraki, ukax Juliaca markatat nayax, kullakita. Ah, este, ancha junt'upini ukan janicha? Ay, aka wali junt'upini janichax, q'ala chichis sarnaqañjampiniw, aka phaxsix peor aychax purjanchini, aka, este, aka lapaka phaxsix peor lupichinixaya. Sinti calorawa, kullakita, sinti kanksusiñpach muni. Akan ukhamarakiskiw, kullaka. Ay. Juma irnaqamax kunas? Nan irnaqaxaxa, este, yatichiritu, isk'alalanakar yatichiritu, kullakita. Ah, waliki, uka jiwitarakiski. Jumasti, kullaka, jumasti, kunans irnaqt'araktax? Naya ingeniero ukaraki apnaqta. Ay, ya ves. Ukax kunjamarakis, chaxa, este, kunjams amuyt'tax aka jilata yatichirina yatiqt'aw ukanakatx, kullakita? Walikipi, ukanaka sumaraki uka yatichistux. Uka parlaña, ukat niyas, este, laxrax, jani sumarakikiti, ukat jupax uka qhanañchistux. Kunjamas qillqaña, ukanakax. Oh, uka wali askirakiw aka yatiqt'äwix jiwasatakixa, kullakita, sumaraki. Anchitax aymar lax arsuñxa yatiskaraktanpiw katx ukatxa. Anchitax qillqañpi, awispas ch'amtaraktanxa, nayax ukarak ch'amtxt. Pero ukaxa wali khusarakiwa, jiwasatakixa yatiqt'añaxa, kullaka. Saya yatichirisisiw, ¿no ve? Uka lurañapini ukat yatiqañaxa. Ukhamaspay. Qillqaña, ukham, este, yatiqañataki ukanakax. Ukham. Uywama utjaskiti, kullaka? Nanx utjiwa, utjiwa walja wallpitanaka uywastxa, uka k'awnirinak uywastxa. Mä 10 pachaw jich uk uywastxa. Ukat jumast kullakita, jumax uywaraktat, uywanirakitat? Saya, ukat uka wank'unitpi, pä wank'u. Ch'iyara, jank'u ukhamaw. K'awa, uka uñjax, uka wank'u munax, jani manq'añtañ munkitix, manq'añtañataki na alaqasiptxa. Awka, así. Jupax mascota, ukhamaki apnaqasisxa. Ukat ukhama, ukax wawanakax, wawanakan wali munatapi ukax. Nas mä wallpanak 10 wallpa, ukat mä phisixa utjitu, mä q'illu phisi ukat, ukax kun wali munañanirakiwa, ukax kun manq'añs munkarakiti. Saya, jiwitakirakiw ukanakax. Uka wali munata ukat wawanakanxa. Saya, kullaka Gregoria. Waliki parlastanxa. Ukhama kullakita, aski urukipanay kullakita, yaqha urasa parlakipt'arakiñän kullakita. Ukhamarakini kullaka Gregoria, waliki panay. Waliki kullaka. Yuspagara. Ya, jilata yatichiri. Walikiw, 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 kullakanak, jichhax khitirakis, kawkïr qutus. Kawkïris, kawkïris. Naya yatichiri. Estaba en la sala 7, pero estaba sola. ¿No ha ingresado nadie? A ver, alguien que esté libre también, que quiera hacer conversación con Vilma. Naya, yo libre. ¿Sí? Ya. Ya, Doris. Jisa yatichiri. Ya, qallantapxam. Ya. Aski urukipan kullaka Vilma. Suma uru, kullakita Doris. Kunjamastasa? Nayax walikistwa kullaka. Jumasti? Mayja mayjakiw. Janiw aramax, janiw sum ikta. Ukatxa computadora arama lurakta. Ay, ch'amaw p'iqi usuyiri uka computadorax kullaka. Jisa, nayraxa jan muspaki usutu. Ukatxa jichhax nayax irnaq ut sarta. Ukatxa ratuk ratuk sarta. Kawkins irnaqta? Aka Colegio Alta Cordillera. Ukakiw sarta. Ukakiw irnaqtata jichhax. Kunanak yatichanta? Aymara. Imillanaka, jisk'a imillanaka, yuqallanaka, ukanakax naya yatinta. Jumasti kullakita? Jumasti kullakita? Nayax aka jisk'a lalantiw nayax utjastwa. Ah, wawanitati? Jisa, jisk'a imillanitwa, pä maraniw imillax. Ah, jisk'akiwa. Uka imilla, kunas lur jichhax? Jichhax ikiskiwa. Ay, jisk'a wawa. Kullakita, nayax ratuk sarta. Mayni uru sum arusiñäni. Jichhax nayas sarta. Ratuk ratuk sarta. Jikisiñkama kullakita. Walikiw, samart'asintaw, jikisiñkama. Jikisiñkama. Walikiw, walikiw, Vilma, wali qaritaw sarantaski yatiqañatar. Ya, kawkïr qutas jichhaxa? Naya yatichiri con la kullaka qutu, pä qutu. Ya, khitimpitas? Ah, ya. Antonia Calle. Antonia. Qallantapxam, a ver. Kullaka Antonia. Kullaka. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay kullaka. Kunjamastas? Nayaw walikiskiw. Kawkin qamiritas, kullaka? Nayaw Santa Cruz marka. Uka markax nuspa junt'uwa. Wali, wali suma calorawa. Jisa, nayax aka jach'a Arica markan quta thiyan qamiritwa. Ah, walikiskiwa, kullaka. Jumax kunas lurta, kullakita? Nayax jisk'a wawanakaru yatichiritwa. Jumasti? Nayaw jakuritwa, kullakita. Walikiw, kullaka. Taqi chuymantiw yatichanta? Jisa, kullaka. Qhawqha wawanitasa? Nayax kimsa wawanitwa. Walikiw, kullaka. Uywanitati? Jisa. Nayaw anunitwa, pisinitwa. Walja pisinitwa. Walja pisinitwa, kullaka. Naya janiw uywaniti. Uta jisk'akiw. Naya uta jach'awa. Walikiw, kullakita. Sumakiw irnaqanta, jikisiñkama. Jikisiñkama, kullaka. Walikiw, ya, icha Mónica, khitimpitas, Mónica? Buen día, yatichiri. Magali ampiw. Ah, ya, Magali, qallantapxam. Ya. Aski urukipan, Magali. Aski urukipanay, kullaka Mónica. Kunjamastasa? Walikistwa, kullaka Mónica. Jumasti? Ah, walikpuni. Naya igual walikistwa. Jumax kawkan jakasta? Nayax Puno, Perú markana utjastwa. Ah, ya. Suma, suma ukan jakaspachatati, jach'awa. Jisa, ukhamapuniwa, kullaka. Kuna lurta, kullaka? Nayax qulliritwa, kullaka. Jumasti, kullaka Mónica? Nayax ingenierotwa, kullaka. Kusa, kullaka Mónica. Kawkina irnaqasta? Nayax mä empresan luriri aychampi, embutidonaka, ukham, ukan irnaqta. Jumax anunitati? Jisa, kullaka, nayax mä anunitwa. Ah, ya, kunax sutipaxa? Sutipax Coco satawa. Ah, jisk'a Cocopachaw. Jumampi jichhüru parlañäni. Ah, jisa, kullaka, parlañäni. Khaya uywanaka, aka khaya uywamacha. Janiwa uywaxakiti, ukax achichilaxankiwa uywanakapa. Ah, achachilankiw. Achachilaru chint'apiñ yanapañäni uywanakapa. Jisa, kullaka, yanapañäni. Am suma kullaka. Jikisinkama kullaka. Jikisinkamay kullaka Mónica. Ya, walikiw khitimpis, niya pachaxan, kawkir qutumpis. ¿No? ¿No hay más grupos? Yatichiri jilata. Ya, Jorge, khitimpitas. Naya jilata, nayarja mä jilata palt'apxastu ukat janiwa teléfono satäk ukat wal palt'añjamäkit ukat sapxakiw uñjastxa jilata. Ah, ya, ya, ya. Walikiski maya jutir yatiqäwin taki wakiyanipxäta. Ahora hemos hecho la forma oral. Ahora van a escribir para la siguiente clase, ¿ya? Una conversación, como han hecho hoy día, si pueden, lo agrandan más. Van a escribir, ¿ya? Qillqt'anipxäta jutir yatiqäwitak, ¿ya? Van a escribir una conversación en sus cuadernos. Vamos a ver, les voy a comunicar cómo van a enviar para poder ver cómo está ahora la conversación. ¿Queda claro? ¿Alguna pregunta? Buen día, yatichiri. Me falta a mí conversar con compañera Marta. Ya, ¿quieren hacerlo ahora? La siguiente clase. La siguiente clase, yatichiri, por favor. Ya. Ya, entonces, la siguiente clase, los que faltan. Ahora, los que no tienen grupo, búsquense en el grupo de WhatsApp, ¿ya? Ahí van a encontrar. ¿Ya? Walik, ukhar churtukayañän, jikisiñkam taqin, walik qhiparapxät. Jikisiñkam yatichiri. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkam taqin. Jikisiñkama yatichiri, pay suma.